Hallelujah. Ngcwele. Awu, Ngathi idili nikhephu. kaMasai. Ngathi Idili nikhephu kaMasai. Niyanyibilika. Hallelujah. Bekade nigodola apha. Ebazalwane inkulu iBethesda. Ebangcwele inkulu. Ebangcwele inkulu inkulu. Bazalwane nanga bo. Hallelujah. Idili kaMasai. Ani livukazi. Idili kaMasai. Aniqabaka niyanyibilika. Awu, Jesus. Eyinkulu iBethesda. Ebangcwele inkulu. Hallelujah. Hallelujah. Awu, Jesus. Hayi ubhuti qhama apha ngasemva wafuna ukuvuma uthi masiqhubeleke kumane sithi. Hayi hayi masibambe tshani besithe ngo-12. Hayi, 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 Thomo, Besithe siya ngo-12 siyayeka. Hayi pha ngamdibanxaseka aphinda athi. Ze ngaphambili mkhonzi. Saphambili sigidi. Ayiyekeki. Ayiyekeki. Hayi, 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 Thomo, Ndiyathanda ke ngoku le nto siyayifuna. singena kuthiwe umbutho. Kuthi akuthiwanga imibutho umbutho. Mnye lo mbutho uzothetha. Ndinemibutho emithathu endinguchairman wayo. Njebe ndishumayela ke pha imibutho ive imapha ishumayela. Ndinam ke ndizibone sendiphazamile sendishumayela. Apha ndiyathanda kuthiwa umbutho uzovula uthethe le nto. Qha umbutho. Ndirhalela uba ndingalibazisi ke umbutho mavowuze udla ngokucula umbutho. Uba ukho siphama laa ngoma yethu. Umbutho. Futhi uba ukho ndidlula mna ndiyakuceba. Inkulu iBethesda. Ayinakulinganisa inkulu. Inkulu. Ebangcwele inkulu inkulu. Inkulu inkulu ke. Ebazalwane inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu. Ebangcwele inkulu iBethesda. Inkulu. Inkulu kakhulu. Inkulu. Inkulu bangcwele. Inkulu. Inkulu iBethesda. Oh, Enkosi mphathi nkqubo. Mandibulise kuwe kuqala. Ndibulise kubafundisi. Ndibulise kumzi wakwaThahla oNyawuza. Nabo bonke abathe babakhona enkonzweni kasisi uNontembeko ngale mini namhlanje. Ndibabulisela egameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. Ndiyayithanda ke le ndawo mphathi nkqubo othi kufuneka umbutho. Ndiyaphakama ke ndikusuka kwa-Avbob. Ndifuna ke ukuyinyathela kancinci le ndawo yokuba u-Avbob akanguye umbutho, kodwa u-Avbob ungumngcwabi. So ke ngoku na ke yile nto ke ndiye ndaqonda uba hayi mandingaculi nokucula, ndiculelwe ngoba mna ndizongcwaba. Haleluya. U-Avbob ke engumngcwabi onjalo uyajoyinwa njengombutho. Uthi xa ujoyinile u-Avbob umiselane naye ukuba uyawubhatala malini na, ngoba ke imali yona ihlala incinci, kodwa u-Avbob uye afikelele kweyona incinci kakhulu imali ethi ikholeleke uba wonke umuntu abe nakho ukuyibhatala. Xa uthe ke wavumelana ke no-Avbob kuloo nto yokubhatala umbutho, uzawuthi ube lilo ilungu emveni kwenyanga ezintandathu njengombutho. Uthi ke wakube ulilungu ke ngoku ungena uphelele ke ngokwa AVBOB, abe uAVBOB uzawukwenzela izinto ezibasic ezifana nokuthatha umzimba wakho wena mntu olilungu okanye umzimba wakho wena mntu ophantsi kwelungu. Haleluya. Ngoba into eyenzekayo bazalwane, kukhona njengoba sikhula ungumzali ungumntwana ufikelela exesheni lokuphuma ebuntwaneni ungabikho phantsi komzali, ukwazi ke ngoku ukuzimela njengomuntu omdala. Uyakwazi ukuzingenela kuAVBOB uma ufikelela apho. Kungenjalo if usephantsi komzali, uAVBOB uyakukhumbuza athi, mama yetatu, lo umntwana ophantsi kwakho ingathi iminyaka yakhe seyithe dlundlu, khawukumbonela icebo. Utsho ke ngoku ukhupha imali yakhe ecaleni sele ngasekho phantsi kwakho, uqhubekeke umbhatalela abe lilungu eliphantsi kwakho ngokokubhatala abe ezimele. Uyakuthatha kuAVBOB kuyo yonke indawo ephantsi kwelizwe loMzantsi Afrika mahala xa unjalo, akusondeze kwindawo wena sapho othanda ukuba ube kuyo, njengoba thina sisuka eMthatha njengoba silapha namhlanje. Akuzisele umzimba wakho ngexesha othe wena ufuna ngalo, ngosuku othe ufuna ngalo, niqhubeke umngcwabo apha ekhaya. Lonke ke elo xesha umgcinisile phaa kwa-AVBOB umntu wakho, ngeli xesha usaxakeke zizinto zamalungiselelo wokuba uzawuthatha ntoni nantoni na. Ezo zindleko ke zisemahala phaa kwa-AVBOB. Haleluya. Ndimi apha ke njengomthunywa, ngoba lento endiyithethayo yinto eyenzekileyo enjalo. Ndisukile kwa-AVBOB namhlanje ndize naye usisi uNontembeko. Ndiyaziva ke izithethi zokokuba uNontembeko ube kude kakhulu, kodwa ndingaphantse ndiqiniseke into yokuba kwenzeke ngolu hlobo ndithetha ngalo ukuze sizoba lapha ekhaya namhlanje. Ungumbutho ku-AVBOB ololo hlobo ofuna ke wonke umuntu azilungiselele ukuthi xa kufika le mini yanamhlanje kube nje ngemini kaSisi Nontembeko nakuye. Ndiye ke ndayalezwa ke phaa kwa-AVBOB njengomngcwabi ukuba ze ndigqithise amazwi ovelwano apha ekhaya, ngoba into esiyibonayo phaa kwa-AVBOB kukuba ukufa kukhona, and ukufa kuliliva elixhela abaphilayo. Osehambile ngoku, ithi iBhayibhile uphunyuziwe, kodwa inhlungu ikuwe wena uphilayo. Ndiye ndanikwa ke amazwi apha kuLuka chapter 18 ivesi ke yangu 45, kwathiwa yadanduluka yona imfama yabe icela kuYesu ukuba yenzele inceba. Siyayazi ke ukuba nalapha ekhaya mhlawumbi kukho amanxeba angenawuphola, kodwa kubalulekile ukuba amehlo wethu siwabhekise kuye nongumgqibelelisi wobomi bethu. Enkosi. Nkosi tata, senexhala ngicimba uzokwenyuka. Haleluya. Unyanisile lo tata wafbhobho futhi akaduri, uchip. Mthatheni uyawulungiselela lo mzimba. Kuhle futhi pha ndidla ngokungena mama umfundisi. Kuhle kakhulu pha. Uhamba ezintsimbini uyamenyezela. Kuhle sowusehliswa ezanto zakhona kwaFbhobho. Kodwa akupheleli apho. Khona lo mbutho lapha ngasentla. Mthathu waFbhobho lo. Kodwa ungapheleli kwaFbhobho. Ukhona lo mbutho uhamba kwizitalato zegolide xa ufika khona. Ingase ungathi sowuthathile wabhobho, kodwa uthi Thixo nam ndibabale ukuze xa ndidlula kulo mzimba lo ndingaliwa le phezulu. Yini madoda, ndicela ungenyuki, ndicela ungenyuki, ndicela uceba eze ngaphambili, hlabelela ingoma eze ngaphambili uceba. Siyaphuthuma, siyedlula ngosezwini likaThixo. Cela kasihlabelele ucebe eze ngaphambili. Thina sakholwa sibancane kuleli vangeli, osakholwa sebancane, sakholwa sebancane, sakholwa ke sakholwa sibancane, ebazalwane sakholwa sibancinci, ngoku sigugile, ebazalwane sakholwa sibancane, ebazalwane sakholwa ke Abazili bakuba unyawuza macala otata omama umnquba omilenze emithathu umuntu ongaphakathi ozowuthatha lenhlungu kwelikhaya aphume nayo iphele esithubeni inkosi azolichumile. Ndibulisela utata ke ndithi kwakhona akhethe izulu anobonke ndicinga uba mntakwethu enkosi kwelami icala. Umntakwethu lo ndithe mandibize yena ngoba andimboni umntu endisebenza naye apha. Okokuqala ke bekuthiwe kufuna uceba, ndifuna ulungisa le ndawo kaceba. Uceba akekho ngoku sithethayo, ukwingxaki efana nale. Kodwa ke undixelele izinto ezindizithethe kuni, ngoba kaloku apha ezifihlweni kulapho siye sifumane indlela yothetha nabantu, ngoba ngamaxesha esibafuna ngalo abantu okanye sibafuna phaa komkhulu ababikho. Ithi ke ngoku le nto, njengoba kukho abantu abadala abangangam abarhola ipeyi lamali siyigrant, abanye abantu bathi igrant, aba bantu barhola phaa eposini amakhadi wabo azawuphelelwa ngoDisemba. Kodwa ke usasa uzawuphuma aye phaya ezinkosini ayokwenzela abantu abadala amakhadi, ngoba bazukwazi ukuya eXhorha bengenamali yakuya, azawuphinda awubhalisa phana aphinde asokole ubuya. Umntu kangathi xa usasa engekafiki komkhulu uhambe yeposini, asizudina ukwazi kuba uzawuske uthi ngoDisemba hayibo andiyorhola, ebethe uceba ayaphela amakhadi ngoDisemba. Okokuqala mna ndinguward committee, ndikugcino ngegama lesidoda ngokaMatunzana, ndilapha besendimceli wesibini akekho. Into yesithathu, nawukhumbule into kokuba ixesha elininzi besingabantu abaphangela ezimayini, abanye basweleke phaya ezimayini, abanye basuke bayeke. So zikhona iilist eziphaa kwaTeba, umntu angawujonga igama lakhe phaa kwaTeba. Xa ulibonile igama lakho phaa kwaTeba, Ungena ngaphakathi phaa kwathebhu, ucela igama lam malikhona. Ungabali kuzoleqa ukhansela, khansela bekuthe igama lam likhona phaa. Uya phaa kwathebha uzawucela bafuneka wenze ntoni nantoni nantoni. Zinintshi iiofisi eziphaya ezinceda abantu abangabasebenzi. Amen, ndigqibile. Ya umama esayihlabelela le ngoma sizoma ngenyawo. Likomkhulu elisoza ngaphambili. Andirhaleli ukumbona uceba kwizingcwabo zonke ndiba kuzo. Solo kuthiwa akekho uceba, ndinelishwa futhi. Rhalela ukumbona uceba nyhani mna. Kuzo zonke izingcwabo endiba kuzo. Uphi? Kwalapha. Rhalela ukumbona nyhani uceba mna. Onguye lo uceba. Yini madoda? Cela ke sime ngenyawo azaziwa khona ikomkhulu lize ngaphambili. Azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa, azaziwa, azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa, azaziwa, azaziwa khona. Azaziwa khona. Azaziwa, azaziwa, azaziwa khona. Induku nentupheko. Azaziwa, azaziwa, azaziwa khona. Khona. Kubesizwe. Hayi. Khetha izulu. Khetha izulu. Khetha izulu. Zeliqumile. Zeliqumile. Zonke inkosi zakwaQiya ndizibulisile ngelenkosi igama. Ndibulisa abafundisi. Ndibulisa ootata. Ndibulisa oomama. Ndibulisa ulutsha. Ndibulisile bazili ngelenkosi igama. Nanzi indaba ziqumile. Mandiqale ndijonge kutata ophethe ihlelo. Ndiphinde ndijonge nakwifemili yalapha ekhayeni ethe yabona uba mabekhona ikomkhulu licwangciswe livele lithethe. Ndiyayibula loo ndawo. Ikhabhinethi yoburhulumente bukaThixo, abantu abathandazela izulu. Ingase sithandazele nawo banokaSathana ke bakhe bamyeke uSathana. Ndibuye ndibulise abathembu nabathembukazi ngobubanzi macala omabini. Kwizihlobo nezalamane. Inkosi sendikhahlele kusuka phezulu nasebukumkamini uzofika kule ndawo. NgelikaKristu igama. Ndithi camanga magqirheni. Uamen uthi makube njalo ngokuthiwa camanga kuthiwa camanga kuthi kwanjalo. Apha kuthiwa mandithethe. Andizungathethi ke ba ngumntu wasekhwenxurha ngumntu wam lo. Aphinde kwakhona kwaZulu at the very same time. Ukwangumntu okwangumkhozi kwalapha eKapa. Iselinyunyuva ke loo nto. Isentsha omnyaka yazi ndiyachaza kuba ndikhona ipattern endiyithathileyo apha eKapa. Ndibone mandiphume. Ndizoba khona apha noba iimeko zam mna andiziva right. Ngokwalapha empilweni nenye ingxaki endinayo nonkosikazi wam usesibhedlele. Ndifuna kuthi ke ngoku uThixo ke ngoku naye uzawusebenza njengoba silapha nje uyasebenza uThixo ngapha esibhedlele. Mandiye kule ndawo. Ucinga uba ndizawuthetha into. Umntu uye agqame into zimbini. Ugqama ngokulunga, ugqama nangokusa. It's one of the top priorities. Uba ngaba mhlawumbi uthi awaziwe, omnye ugqama ngokugeza ase. Omnye agqame ngokulunga. Lo mntwana lusana eli. Akhange ndenze nto, khange ndimbone, anamkhomba namkhomba. Xolo lenkosi malibe nathi. Anamtyhola nganto. Ndisathi nje kumntu ebethe wabe umphazamisile, azabe nenxolo ngakuye. Naye ke ngoku lo wenzileyo. Ndibuhlungu. Ngoba usetyenziswa enye ikhabhulethi not le kaKristu isemveni kwam. Kuye kuye kuthiwe ke kuthethwa kuthiwa intando kaThixo. Ndisike ndibe nayo indawo ne-opposition party ke yeah. So andizubangena in details in that part yebona nje. Ngoba laa mntu bebedibene bethandana kodwa badibane sebethiyana camakwini. Ndifuna ukuthi andizungena nokuthiwa yintando kaThixo. Uthi uSathana uthe gqedevu phaa wonwabile, uthi akabunasolo uSathana. So ndithi ke ngalo mazwi umzi walapha ekhayeni aze uhlale phansi uthi cwaka. Mntanami kuzawubuye sokugweba uSathana ke ngoku sathi nguThixo ngothandileyo enkosi. Ngembeko yakho mntana ohleka phambi namhle. Ndirhake ndishiye nje into umyalezo nje. Kodwa umphefumulo wakho umntwana uzolale kakuhle. Lale kakuhle, lale kakuhle, lale kakuhle. Apha ke ndizawuyaleza izinto, iintlanganiso anizihambi komkhulu. Andibhekisi kwindwendwe kubantu abangithetha aba basekhwenxurha abantu. Ndithi esesililo ke mandisifanise nale nto bandilile. Kukho izinto niyandivusa ekuseni xa nifuna igranti. Xa ndinibiza anizi. Xa ninendawo okuthiwa ke andisubize nakuba kuthiwa kuphina kukho loo ndawo ndihlala kuyo. So ke ngoku ndizama izinto ingase ndibe nesitampu zazo zezi zinto kule ndawo ndihlala nakuzo ndingawonivusa. Okunye futhi ukwengezelela ndike ndihanjelwe kwi-Department of Health. Abantu bane-treatment abayifumanayo qonda. I-treatment emile kanjani? Isenoba yeyenantsika yeswekile okanye isenoba yeye-pressure ntontoni whatever. So ke ndike ndanegotiate ke naba bantu baseburhulumenteni. Bathi ke ngoku bazawuthini? Bazawuyisapha kum, ndiye ndavumelana nabo uba ke ngoku kangako ke. So ndiye ndaziofarisha ke. Kodwa ayithethi ukuthi undivuse ekuseni uthi uzofuna i-treatment. Ndiza kukuxelela uba ideyithi ithi ngoku ikhona i-treatment bethuna camakwini. Ningandivuse ekuseni apho uthi ndizofuna i-treatment ayikadivarishwa, but i-department yakwa-health ithe oversila irayithi le ndawo. Samntu kangaka bengaqali into kakade phofu. Into ndizithetha apha ngoku esingcwabeni kubuhlungu kum ngoba ndiyanidinga. Bantu basekhwenxurha. Bantu basekhwenxurha. Yabona ke inyaniso ibuhlungu ngoba nanje ngoba ndithetha apha nje sengcwabeni bengazawuthenga andingafaka ntlanganiso apha. Andingafaka rari futhi apha. Tenayo ndiyanidinga kodwa nindivuse ekuseni. Senincede ke nawuphinde nivekwa ngam uba i-treatment iye yadivarisho yakhona. Ungathi usuka kwakho apho wawunyukula ipressure yakho, unyuka iswekile, uyondikhaba icango phaa kwam uthi ndifuna laa treatment. Sizawuxabana. Ngaloo mazwi ke ndithi isekhona uba ngaba nisandithanda khake niye phaa niyondiphulaphula. Asiyogrant, asiyoparafini, asiyontotoni. Niyazifuna. Ngoku nive nikhabe nembombozi nibeke kuthiwa yiparafini kuthiwa yimbedlenge kuvele kugcwele qhu. Zani undivusela ezo nto zinjalo. Ndivama ukuthi ke ngamazwi amafutshane ndiyarhoxa. Ziyawu. Hallelujah. Thethile komkhulu, thethile inkosi. Hallelujah. Sizohlabelela ke ngoku ingoma kwezi ngoma zalapha ekhaya. Siya ezwini likaThixo, andizuhlakula, sendihlakule kakhulu. Andizuphebeza futhi. Sendiphebeze kakhulu. Ndikhale ngolungisa inhliziyo yakho siyezwini likaThixo. Sonikela utata Mongameli nguye ke ozobona mama kathini. Ngoku mna inkonzo ndidlulisela kuye. Ndicela ke sime ngenyawo sonke. Sonke sime ngenyawo. Besivala amehlo. Ndicele utata umfundisi utata Ngonyama akathandaze egameni likaYesu Kristu. Amen. Bayingcwele Thixo wethu onamandla. Baba ngegama likaJesu waseNazarethe. Siyabonga Nkosi yamakhosi, wena unguThixo wena wedwa. Uyaphila. Akekho Nkosi onjengawe. Izwi lakho Nkosi lingamandla. Izwi lakho liyaphila, lingumlilo odlayo. Siyakholwa lilo Moyingcwele. Alikho Nkosi ilizwi elingodlule lakho. Thixo wethu onamandla, namhlanje Nkosi ngegama likaJesu waseNazarethe, phinda Moyingcwele ukuyindwendwela le ndawo. Thixo wethu onamandla ngezwi lakho. Thixo omhle kangaka, ngena kulona kulowa Moya oyingcwele, ngoba wena wedwa nguwe uThixo ophilayo, nguwe uThixo wadalayo zonke izinto zabakhona ngawe. Akekho omnye uThixo ingenguwe, wena wedwa usisiqalo usisiphelo. Thixo wethu onamandla, siyabonga Moyingcwele, silindele izwi lakho elingamandla, silindele izwi lakho elingumlilo, silindele izwi lakho elitshintsha impilo yethu. Thixo wethu onamandla onke, ngegama likaYesu, egameni likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, egameni likaYesu. Thetha Moyingcwele, thetha Thixo wethu, siyabonga ngegama likaYesu. Nomsindisi ke ndesabu kuba ndethwa mandibuzwe sethu endibamba ke sandla ufana. Mandibulele kuTata Ntsele, bulisa inkosi umhlekazi umkhozi. Thanda le ndawo yoba inkosi aphinde abe ngumkhozi. Siyabulela kakhulu, bulisa ke bonke ootata abakhona kule ndawo, amanyawuza isihlobo zonke. Bulise ukhethekileyo ibandla lalapha ekhaya likhokelwa Tata Langeni. Siyabulela kakhulu kulo, mna kakhulu ke ngoba andingowalapha, ndingwasemthatha North, andingowalapha. Ndibulela ke le nto uba nindamkele Tata uSikhokho, nihleli nisenza njalo. Xa kukho into apha ekhaya, ndinebandla lalapha ekhaya elaqalwa liqalela kumama uBhomu. Nguye inkokheli eyabakho kwelo bandla kuqala. Kwake kwakho ke nomfundisi uMbongwana, kwaphinde kwazobakho umfundisi uMazaleni. Bonke ke abo befundisi zange ndiphithizelane nabo, ndibahloniphe kakhulu, ndihloniphe ke ne-governing board yalapha ekhaya, ndithoba kuyo xa ndinento apha ekhaya. Ndibulela kuba ningandichazi. Ikhona kodwa into endiyibonile uba nithi awungowethu. Ndiyibonile nje loo nto kanitsho, ngoba kandinibone nizondincedisa apha, ndiyabona nithi bapha abazalwane bakho baseMthatha. Bebesebenza apha ke abazalwane bam baseMthatha ubusuku nemini. Ndiyayivelela nje loo ndawo. Tata Vice, Tata Sithathu, ndifuna ukwazisa uba aningowalapha. Xa ndinento apha yizani kwangoko nizosebenza. Ningacingi abazalwane bazawusebenzela umfundisi wangapha eMthatha. Nam ndiyabathethelela. So ke ayibonge inkosi. Sibulela ke kakhulu sinabefundisi esinabo apha. Ndizalwa apha eMqanduli West. Ndemka ke ndawushumayela kwindawo endishumayela kuzo. Khona umfundisi uMsimbothi nomama wakwakhe bazalwa apha eMqanduli West. Bakhokela ngaphaya kwalapha eMqanduli kwindawo kuthiwa kuseMbozisi ibandla labo abalikhokelayo. Sinomfundisi uNgonyama uzalwa apha naye, upha eMthatha, uzalwa apha naye. Baninzi ke abefundisi abazalwa apha kakhulu. Basekhona ke nabanye abasezawuya esikolweni bawuqeqeshwa, beqeqeshelwa ubufundisi. Ayonto imandi kubufundisi. Bakhona ababalekayo nangoku mama uBhom abathi ngeke ndiyenze lento. Siyabulela ke kakhulu kwibandla laseMqanduli West kakhulu. uThixo anisikelele. Cela sibabethele izandla egameni likaYesu. Ibandla lasekhaya Tata Magaqa ndilihloniphile nalo lindihloniphile. Nomfundisi olapha futhi sozuve nomnye sithi Tata uNtshakaza wazi wandiphithizelela. Amarhamente ake afune wona uba athi amanye ecaleni engengawo lase Faith Mission, athi yini ungakuzosivulela ibranch nje. Hayi andifuni, ndiyanqanda ndithi hayi. Ndayeka naye into uBantshele ndithi kandikhoyo ndiyovela emithandazweni ndiyothandazela amarhamente alapha. Andiyenzi loo nto. Amen. Mandibulele ke ibandla laseMthatha North apho ndikhokela khona abantu abandithandayo. Ninibona ndishumayela kangaka nje ngenxa yabo. Kwabefundisi abangakwazi ushumayela ngenxa yoba becinezelwe mntakamzimbuthi. Ngomnye wabefundisi lo ndimzeleyo wakwaNtshele. Baninzi nankuya omnye wakwaNtuthuka, nankuya wakwaMankwali, uMankwali, nanko omnye ngena wakwaSkeyi, nanko wakwaMajamba. Ngabefundisi endibazeleyo nangxaki. Akamadimoni asa komnye unyaka athi xa ehlulekile athi uyawuncedwa ngalamajoni, ngoba nabo nabaphathi izibhamu namapolisa. Hayi boyika nezenyama. Ndicela ke ibandla laseMthatha North ke lime ngenyawo. Ibandla laseMthatha North ke nilibone uba nalo eli bandla likhokelwa ngumfundisi uNtshakaza, aliphelelanga. Bathe Cela ke sibethe izandla egameni likaYesu. Ayiyo ke nehafu yalo. Singethi mhlambi iphantse yayikota, ayiyo nekota. Mhlawumbi omnye umfundisi ngathi mandimnike elalibonayo ndimabele odingayo. Ayibonge inkosi. Ndizama ukuthi ke andihambe ndirhalela la mabandla ntshele. Hayi, tuzoze ndiyenze loo nto, futhi andicengi. Ndivula umnyango ndithi xa unganeli kakuhle nanku umnyango uvuliwe. Basike bangene mhlekazi, ngoku ndithi phuma nanku umnyango. Bavele bathi ngeke sikushiye. Andithi makuphume umntu, makuphume isono nokungenzi kakuhle. Siyabulela ke kakhulu. Mandibulele abahlali bale ndawo, omakhelwane bam abajonge umzilo wam. Kho abantu abajonge lo mzi wam, mntakangonyama, tata uMsimbuthi, abajonge bake bandifowunela ngenye imini besithi, Tshakaza, nasi iigusha zakho zityiwe zizinja. Fika iigusha ziyi-5 zityiwe phaa. Ndabona ezinja zifuna usixabanisa ezi. Caba ngoku kwakhona omnye ovela uba yekabani nje. Ndathi ndixolela izinja ezo nabanikazi bazo. Tyani iigusha ezi. Uyazi bixolo nje lendinalo loxolela nezinja ezi. Tyani bashumayeli bashiyeka abantwana ngaThixo besitya. Andifuni kwanto iyawuthi sixanyaniswe yintoni. Bulela komakhelwane bam abanjalo. Umzi wam ndiyawushiya apha. Zange kungene kwanto ithi yeba pha. Bawujongile kodwa ukhona uYesu ojonge kakhulu. Xa unongena into pho uvela ikrwitshi uYesu ngoni ngekhoyo. Ndinovuyo apha entliziyweni yam ngenxa yalapha ekhaya. Siye sishumayele tata Nobetha ubhodwa lapha ekhaya, sishumayela kwindawo sishumayela kuzo. Bathi abantu uyithetha kubulapha le nto. Andiyithethi kwezaa ndawo ke ntshele zodwa, nalapha ekhaya ndiyaziwa ndasindiswa, ndehlukana nezono, ndihlukana nento yonke, andirhali. Ndihambe ndirhala ndisiva uba kunuka phi inyama. Andirhali, ndancedwa, andidli kwanto yonke. Mna ndodwa ke. Wevela umtshana wam uthetha apha uthi ndiyamazi umalume akanachuku, uyava boyika mna. Noba umntu uzawenza le nto ayenzayo acinga umalume, ke nanku umalume esiza. Intle loo nto ngoba kuhlonitshwe uYesu wam, akuhlonitshwanga mna. Ndiyamthanda kuYesu endinaye. Futhi andirhaleli ntu noba andinikisi ngaye. Ngoba omnye uzothi umntu undinikeza untshakazi, ufuna ndenze le nto yakhe. Hayi, mandibulele ke bethu kakhulu. Ndibona nomzala wam usuka ngapha eBhizane, umntaka malume. Siyabulela mzala uba ungasilahli, ube kunye nathi. Sithi ngoku efamasi bambaneni. Amen. Ndiphakamela elithuba ukunikeza ixesha likaThixo. Sinomfundisi wethu olapha ecaleni kwam, umfundisi uTofu endimaziyo. Nankuya umama wakwakhe. Phakamisa isandla mamTofu. Ngunyana wam lo endamzala ngaphaya kuTsolo. Ndiyavuyiswa kukumbona. Uhleli ke xa sinento apha ekhaya inguye umshumayeli. Namhlanje sinotata wethu utata uMagaqa iqhinebe. Ungumfundisi wangaphaya eMqanduli Central. Umzi wakhe nalapha azalwa khona useDutywa. Nguye ke namhlanje ozasikhonza ngezwi likaThixo. Cela ke sihlabelele, uhamba nomama wakwakhe nanku umama Magaqa. Phakamisanda mama Magaqa. Mamcirha. Cela ke sihlabele ke sinikele ke utata umfundisi asikhonze ngezwi lenkosi. Khangela umsindisi. Msindisi wethu ebethelwe thini ayuthando Mandithathe ithuba ke endilifumanayo ndibulise tata wethu osiphathele inkonzo, tata uMfundisi uNtshele. Ndibulise ke nomama wakwakhe. Amen. Ndibulise ke tata umfundisi uNtshakaza. Ndibulise ke nomama tata umfundisi uTofu nomama tata umfundisi uMsimbothi nomama tata umfundisi Ngonyama. Ndibulisa ke otata bonke. Ndibulise omama, ndibulise bonke abantu bale ndawo. Ndibulise ke ibandla lase Qanduli West, ibandla lase Tata North ngolibala. Ndibulise umama uBishop wethu, mama uBom. Xolo mama. Amen. Ndibulisa ngegama lika Yesu. Amen. Silapha nje siphansi ngogcobo lwakho. Amen. Sibulise ke ibandla lase Mtata North, inkosi yendawo. Ndigqibele ngobulisa ofaku amampondo, ndiwabulisa egameni lika Yesu. Amen. Sekutshiwo ke ndiyazalwa eDutywa kwamagaqa emaqhinebeni, wela nje umbhashe nangondwele apho umbhashe. Amen. Ndikhona ke apha eMqanduli Central, sisebenza khona ke ngokushumayela izwi likaThixo nomama. Nditshatile ke ntombi yaseMacirheni. Thixo kwandisikelela ke ngabantwana ngayo. Ndilapha ke namhlanje egameni lika Yesu. Amen. Tata ke ucelile ndizoba sisithethi kule meko, kule nhlungu, kobubuphilo Balomntwana besabujongile. Bezininzi izinto. Kwathi ngenxa umhlonipha ndabakhona. Noba belingazuthetha bendakuba khona. Amen. Mampondo kunehlele okunehleleyo. Kodwa uThixo ume ngonaphakathi. Haleluya. Akaxakwanto. Zawufunda nje ivesi ezimbini, enye ndizawushumayela ngayo, enye ndizawuthetha nani, shumayele nihlale phansi. Amen. Malibonke igama leNkosi. Andizuba mde, ndiyamcela uThixo ndibe mfutshane kakhulu egameni likaYesu. Amen. Cela nje sike sityhile nje leni vesi ebendiyithanda nje ke sithethe ngayo, ibe mfitshane ngabinde. 68 verse 19. Indumiso 68 verse 19. Mandifunde kuba sendifumene. Mayibongwe iNkosi, ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla. NguThixo umsindisi wethu. Alibonke igama leNkosi. Nalena inehleleyo namhlanje, uJehova onamandla wonke uyithwele. Haleluya. Nalena nikuyo namhlanje, uJehova onamandla onke uyithwele. Ithi le verse, mayibonke iNkosi, ithwala ithwala imithwalo yethu imihla yonke. Alibonke igama leNkosi. Haleluya. Ayidinwa, ayiphelelwa, kwathi iyasithwalela. Kwakule chapter, nando kwakule ncwadi 37 verse 5. Yiyekele kuye, yiyekelele kuYehova wokunenzela futhi onilungiselela. Ayiyo yenu lempi, inomnikazi wayo. Alibonke igama leNkosi. Haleluya. Inomnikazi wayo. Wazisiqalo, wazisiphelo, eyethi into luxolo. Alibonke igama leNkosi. Siyabonga Thixo, noba kunjena ubukhona. Alibonke igama leNkosi. Luxolo. Ake siyekele kuye, singayithwali ngokwethu Mampondo. Alibonke igama leNkosi. Kuba impi le ayo yethu, inomnikazi wayo. Haleluya. Mandiphinde, le mfazo ayo yethu bawusikhokho, kodwa inomnikazi wayo. Alibonke igama leNkosi. Kubi phandle apha, konakele, kudingeka amadoda, kudingeka omama athi le mpi ayiyo yakho, inomnikazi wayo. Ndizokuqeka ngalo mazwi, uJehova nisikelele egameni likaYesu. Amen. Mase kwincwadi yeKings, incwadi zokumkani zesibini chapter 6. Namandazi ndiphunyuke kanjani namanje ngisamanga, namandazi ndiphunyuke kanjani namanje ngisamangele, namandazi ndiphunyuke kanjani namanje ngisamangele, namandazi. Nam andazi ndiphunyuke kanjani, namanje ndisamangele. Incwadi yoKumkani besibini chapter 6 verse 16. Cela nje undifundele yona. Fundele mama. Yes. Amen. Bawethu olungileyo, nalizwi owaliphefumlelayo linamandla, ngaphandle kwalo asinabomi, ngaphandle kwalo asinampilo. Enkosi Thixo wethu ngalo, kuba silapha namhlanje, kuba kukho wena Thixo. Wolu mzwamampondo ubonile konakele, kodwa Nkosi baninzi abangakuthi bonqoba konke, banqoba konke, bahlula konke. Lo mkhosi sinawo Jehova usinike wona awunamsebenzi nangxokolo, kuba unamandla ngegama likaYesu. Amen. Apha sifunda khona sifumana umyalezo ngempi ephakathi kwama-Aram namaSirayeli. Ithi iBhayibhile yam, uSirayeli wayenezimpi ezininzi mfundisi uMsimbothi, esohlula kodwa ziphinde zivele. Siyayazi uhlangela amaFilisti, wahlangana nama-Asiriya, kodwa sahlula. Namhlanje siva ngendoda kaThixo egama lingu-Elisha. Ake ndiyiqale kancinci. Le ndoda yayingumntwana, funyana kwayo lilizwi likaThixo. Ithi iBhayibhile mama uMsimbothi, wafika uEliya ilima, ubotshwe iintaba eziyi-12. Wafika uEliya, wafika kathetha, wafika wayibeka ingubo emagqeni, mayiqeda uyibeka emagqeni, lamhla ugqoba uElisha akakwazi ulandela inkabi, akakwazi ulima. Wava into kaThixo, washiya inkabi, walandela indoda kaThixo. Yayi kuyamangala, ithi ifikile into kaThixo, ungashiyi izinto. Haleluya! Kuyamangala, athi afikile amandla, kodwa ungashiyi into. Alibonge igama leNkosi. Ithi iBhayibhile yam, laa ndoda lathi yafika le ngubo, yalandela uEliya, idlula ugqobo. Alibonge igama leNkosi. Yathi yafika kuye, yathi ndivile into efike kum, ayikwazanga undihlalisa, ithe mandikulandele, kodwa ngoku ndibuyela ekhaya ndiyovalelisa. Haleluya! Ndibuyela ekhaya ndiyovalelisa, ndizohamba nawe. Alibonge igama leNkosi. Bantakwethu, makufike uThixo. Malibonge igama leNkosi. Kunezinto ozishiyayo, mayibonge iNkosi. Awuzishiyi kuba kulawula wena, uzishiya kuba kulawula izwi likaThixo ngaphakathi. Alibonge igama leNkosi. Uzishiya Kuba uThixo tata umfundisi efikile. Hallelujah. And awuzishiyi kakubi. And uzishiya kakuhle. Kodwa ungena kobunye ubukumkani. Molweni makholo. Ushiya obunye ubukumkani. Ungena kobunye ubukumkani. Abungena kubo. Unamandla. Abungena kubo kaThixo. Uyaphila. Abungena kubo. Bakunaphakathi. Hallelujah. Ngamandazi. Ndiphunyuke kanjani. Namanje sama. Yathi yabuya laa ndoda. Yahamba noEliya. Ayasuka ecala kwakhe. Yahlekwa ngabantu. Malibonge igama leNkosi. Yahlekwa ngabanye abaprofeti. Bafundisi bam, akho nto imnandi kubekho umntu othetha phezu kwakho. Praise the Lord. Bazalwane bam, akho nto imnandi kubekho umntu othetha phezu kwakho. Alibonge igama leNkosi. Phezu koElisha kwakuthetha uEliya. Hallelujah. Phezu kwentloko yakhe kwakuthetha indoda kaThixo egcwele ngamandla kaThixo. Malibonge igama leNkosi. Yasiyinto kuye. Wahamba nayo uElisha. Akayilahle ehlekwa. Akayishiya ehlekwa. Mamela ndikuxelele. Uba ite kuwe ayikahlekwa. Uba ite kuwe ayikanyaliswa. Into uba ite kuwe ayikacikithwa. Yey mandishumayele mali. Hallelujah. Into kuwe fanele icikithwe kuqala. Molweni makholwa. Uyabona uba ikacikithwa. Ethi iBhayibhile ithini? Ithi masihamba. Imisebenzi izawucikithwa ngomlilo. Iqala mhlabeni le nto mntaka ngonyama. Ucikithwa uselapha. Yayivuma. Ngapha kocikitho kunezinto zikaThixo. Hallelujah. Ngapha kocikitho. Ngapha kocikitho. Ngapha kocikitho. Ngapha kwetest. Kunezinto zikaThixo. Alibonge igama leNkosi. Le ndoda yesuka. Ayesuka kuEliya. Yahamba naye. Mamela mfundisi. Namhlanje uthi uhamba nomzalwane. Uyasukile ecala kwakho. Uphi? Uyamkhangela. Alibonge igama leNkosi. Alahlekwe izinto. Alibonge igama leNkosi. Le ndoda ayasuka kuEliya. Sizayishota. Bade bawele indawo esithathu. Yathi le cela into ngoba ndisaphila, ngoba ndisenawe. Ingathi indoda kaThixo iyeva kufika ixesha loba ndihambe. Le nto ndinayo fanele uba ingapheli, fanele kubekho umntu ondishiya kuye. Molweni bazalwane, mandiphinde. Le nto ndinayo alugcobo ndilunikiweyo unomntu ofama ndilishiye. Ithi cela into ngoku ndisenawe. Ithi lena ndicela isahlulo somoya wakho. Alibonge igama leNkosi. Ithi ke ngolena ungesuki uhambe nami amaxesha onke. Akasuki uElisha. Oh my God. Ake ngithethe nje. Wasewusukile kuEliya. Buyela. Ngoba into zakho asekhona. Thena labakholwa ke ngoku. Alibonge igama leNkosi. Uba sowusukile buyela. Zilinde wena. Hallelujah. Khangela le ndikususayo and kuwayibona uyikhalimele ubuyele kwiEliya. Molweni bantwana bakaThixo. Laa ndoda hlala nawe Eliyeza. Eliya ayafuna ususa amamutofu. Iinqwelo zomlilo kanti ziyalungiswa ezulwini, zizolanda umgqotywa kaThixo. Praise the Lord. Hallelujah. Kwavakala kuloo ndawo khona into ezakwenzeka. Wathi Elisha, Eliya, lunga mfondini, khona kuza kwenzeka. Ithi iBhayibhile yam yaxwila le ndoda, mayixwila yahlala le ngubo phezu kwabani? Phezu koElisha. Ithi iBhayibhile yam ihleli, ithi yam ihleli phezu kwakhe. WayeJordan akathi ngegama likaYesu, wathi ngengubo yendoda kaThixo. Hayi, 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 yengubo yendoda kaThixo. Makavuleke la manzi, alibambe igama lenkosi, avuleka. Mamela, udinga ukombathiswa. Ingubo ikhona kodwa wena ukho. Ayi, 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 udinga isixhobo, isixhobo sikhona, ingxaki awukho. Alibonge igama lenkosi. Udinga amandla, amandla akhona, ngulowo alungekhoyo. Alibonge igama lenkosi. uJehova ufuna ukumbathisa kodwa wena ukho. uJehova ufuna ukugcoba kodwa wena ukho. Haleluya! Molweni bazalwane, molweni bazalwane. Le ndoda lena yayithatha le ngubo, lahlala ugcobo. Lathini? Lahlala. Fika umhlolokazi exakekile, lasebenza ugcobo. Fika onyana babaprofeti beyogawula fundisi, bathi nabazokushiya indoda kaThixo. Bathi besabetha njalo, latshona izembe. Bathi yo, esilibolekile. Yathi indoda kaThixo, litshonephi? Alibonge igama lenkosi. Litshonephi? Yaxelelwa, yakhangela inthuni ikhuni, yayiphatha elikhuni, yahlaba mntakantshele, yahlaba emanzini, yenyuka intsimbi, yenyuswa ligqobo. Areka mama yanda, yenyuka intsimbi, yenyuka ithisa. Into kaThixo ingayinoThixo iyatshisa. Yenyuka ithisa, yeza ngaphezulu, wayibamba umnikazi wayo ngoba ngugcotyiweyo, ngugcotyiweyo. Zikhona into zakho, into enayo kude. Sondela naba bathanjiswa, xa bejonge icala kwakho, bejonge icala kwabo, awusekho. Uba bendinguwe ngendisondela, ngoba into zam theni zisekhona. Andiqedele. Lenyuka izembe, malinyuka izembe. Wathi lo mfo lithathe, walithatha izembe. Alibonge igama lenkosi. Kulaa ndawo sifunda kuyo yayingumkhosi wama-Aram. Haleluya! Ithi iBhayibhile besawulwa ukumkani wama-Aram. Ayi, wabiza umkhosi wakhe tekamsimbothi, Wawubizele egumbini. Ngexesha ubizele egumbini, awukafuneva amaSirayeli uba kwenzeka ntoni. Xa ubizele egumbini, waye umkhosi egumbini engotsini kakumkani, waxelelwa yihlani niye endaweni ethile, nifike nivale, uSirayeli uzawudlula khona. Alibonge igama leNkosi. Akubevile benza njalo. Indoda kaThixo yafowulela yaxelela ukumkani, yathi kumkani ungadluli ngaloo ndlela, kuloo ndawo ama-Aram akulindile. Ithi iBhayibhile yam, wamamela ukumkani, wawubamba umkhosi wakhe, wababamba amaSirayeli, akayodlula kuloo ndawo. Ngelo xesha umkhosi wama-Aram ulindile, wawubamba uThixo ngenceku kaThixo. Thanyisa libala ndive igama likaYesu. Wawubamba uThixo ngomgcotywa kaThixo. Yandiva makholwa, wawubamba uThixo ngomgcotywa kaThixo. Awugqiba ubamba mfundisi uTofu, wajika ukumkani wama-Aram, wathi ngubani phakathi kwenu oxelela amaSirayeli yoba ngedluli kule ndawo? Yaphakama enye indoda yathi, yima kumkani, ndikuxelele, akho mntu phakathi kwethu oxelele ukumkani kaSirayeli. Alibonge igama leNkosi. Yindoda kaThixo, yindoda kaThixo uElisha. Alibonge igama leNkosi. Xa esiva loo nto, ithi ngane ndixelele, uhlala phi? Uthi uhlala eDothani. Namandazi ziphunyuke kanjani namanje Haleluya! Kanindixelele, ngubani phakathi kwethu ongekho ngakuthi? Ngubani phakathi kwethu ongakuSirayeli? Bathi hayi, yindoda kaThixo uElisha. Alibonge igama leNkosi. Uhlala phi? eDothani. Ayi, ndiyaqedela. Xa kuthiwa uhlala eDothani, le ndoda mntakamazelela lungisa umkhosi, wafika umkhosi wayirhanqa iDothani, wayingqinga faka ngaphakathi. Phangaphakathi kunoElisha, kunomkhonzi kaThixo ngaphakathi. Waphuma umkhonzi kaThixo, waphuma mntakantshele, wavela ngaphandle. Xa uvela ngaphandle, wabona iinqwelo zomlilo, wabona umkhosi onamandla, wabona umkhosi omkhulu. Wangena ngaphakathi mntakantshele, wathi, oh ndoda kaThixo, satshabalala. Alibonge igama leNkosi. Yathi indoda kaThixo, ngawuvala amehlo. Ithi iBhayibhile, vala amehlo. Yaphinda yathi indoda kaThixo, ngawuvula amehlo. Ithi iBhayibhile, vula amehlo. Mayivula amehlo, ubona umkhosi wamazulu. Haleluya! Ubona umlilo wezulu. Mayibona umlilo wezulu, uyalisho ngaphakathi. Hayi madoda, uyalisho ngaphakathi. Alibonge igama leNkosi. Elogqibela uthini? Uthi musukhaya, baninzi abangakuthi ngaphezu kwaba ubabonayo. Takasikhokho umnye i1000 amademoni ungaphezulu kunayo. Mntakanjele, I-2000 madimoni ungaphezulu kunayo, ngoba lo mkhosi sinawo, lo mkhosi uphila kuthi, uyaphila. Cela sime ngenyawo. Alikho igama, alikho igama lona alikho igama, alikho igama elihle njengalo. Yohlula ngantoni le ndoda? Ay, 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 yohlula ngantoni le ndoda? Number 1 ngoqobo elabekwe indoda kaThixo phezu kwayo. Number 2 yathi bayimelene nomkhosi wama-Aramu, yathandaza kuJehova, yathi Jehova namandla, ngoku baphilayo bavala amehlo. Rekama mashaka. Oh, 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 oh. Sizamela nomkhosi wala ndawo, sizamela nomkhosi wamadimoni, sizamela nomkhosi wabumnyama. Thina sinagunya, hey, sinagunya loyalela kwenzeke, sinagunya lothetha kwenzeke, sinagunya, sanika igunya. Alibonge igama leNkosi. Yathi le ndoda, Thixo namandla, bavala amehlo. Ithi iBhayibhile yam, bavaleka amehlo. Xa begqiba uvaleka amehlo, athi ndilandeleni siye eSamari. Ithi iBhayibhile bamlandela, uxelela isixhobo awahlula ngaso ngomthandazo. Thandaza bawutofu. Bawo onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba, amandla ngawakho nobungcwalisa bakho. Iyawuba nje Nkosi lento kude kube ngunaphakade. Ndawuphakamisa Nkosi amehlo, ndiqaphela uba namhla kusenamhla, Nkosi yam, okoko ukuthi amandla akho awakesuki kuthi. Ngenxa yoko Nkosi yam ndithandaza ndikholwa bizwi lakho alize emhlabeni libuyele kweli lambatha. Nanamhla Nkosi yam lixhokonxe imvuselelo, lixhokonxe ukubuyela. Moya kaSomandla, ngegama likaYesu waseNazaretha, phinda uzityhile kwakhona. Evadesh me and salvation be on taborish like God. Kialovadation be on sight mitigation light. Moya kaSomandla, ngegama likaYesu waseNazaretha, phakathi kwezethembiso zakho, Moya oyingcwele, uthe Nkosi yam uyawutshayela ukufa. Moya kaSomandla, kwabo bangakhulanga, kwabo bangabantwana. Ngenxa yoko ndiyathandaza emini kule nkundla, Moya oyingcwele, ndiyakuthandazela ndikuthintela ukufa kwabantwana kulo mzi. Ngegama likaYesu waseNazaretha, ndithetha amandla okukhula. Moya oyingcwele, bafikelele ebudaleni abantwana belikhaya. Ngegama likaYesu waseNazaretha, phemezela kude ingozi, Somandla na wonke amadimoni ayilandelayo, Somandla ngebango lokuba xa kwehle yona kumele ze kuphinde kubekho enye kwakhona. Ndiyayichitha ngegama likaYesu waseNazaretha yonke imibuso esabunjwayo ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha ejonga ukubuya kwakhona ichitha igazi kweli khaya. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha nimelana nalo wonke uhlobo. Moya ingcwele lwemikhosi esirhangqileyo, moya kaSomandla, ndithandaza Nkosi yam ukuthi ungayithelela moya kaSomandla ngobumfama ngegama likaYesu waseNazaretha, kusingabi nakuqapha nekabani indlela ebheke empumelelweni. Moya ingcwele, wonke amadimoni ebeqaphile landela elona lowo ukuzawufika kule nkundla, ndiwabetha ngobumfama, ayawuyishiya le ndawo ebhamzela, ngekaphinda ayinike ingxelo apho ebephuma khona, ngoba namhla wonke umntu okule nkundla ndiyamohlutha kwidatabase yesihoko ngegama likaYesu waseNazaretha, ndiyamohlutha kwidatabase yomkhathi ngegama likaYesu waseNazaretha, ngaphantsi kwamanzi, ngaphantsi komhlaba. Moya oyingcwele, wonke ubani kule nkundla kaloku nje uhluthiwe ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amen. Sisame ngenyawo zethu, cela ke siphakamise isandla. Rikhababasanda, alisenalo ixesha lommamela. Ake simamele uthini namhlanje. Rikhababayanda rabasiyanda, sithetha sidlula singamameli. Ungokulindwa Nkosi Thixo namandla, hleze ukhona, uhamba wedwa, awunamkhosi. Sasithobile nje izandla zethu, awunamkhosi ongakuwe. Kodwa namhlanje ngale mini ngokuhamba kwalo mntwana semanyawuzeni, ungaphuma uxhobile, ngosikhali singamelana nawe besiyaphumelela. Andazi uhlangana nantoni ebusuku, kodwa nasixhobo sokulwa. Uthulele uphuphe kakubi, uthulele ungaziva kumnandi, uthi uhamba ekhaya koxolo. Ndizothi namhlanje khona umkhosi wamaZulu ongakohlulela. Uhambile ungene ngapha nangapha, dinga uncedo kodwa ulifumananga. Hleze ulifumene liyaphelelwa, kodwa likhona lungunaphakathi. Buthi namhlanje Nkosi, ndiyakudinga njengomsindisi, ngene enhliziyweni yam, nam ndifuna uhamba nomkhosi. Ungaphakamisa isandla sakho kuloo ndawo uhleli kuyo, asekhona lamandla. Ungaphakamisa isandla sakho, asekhona lo mkhosi. Saphakamisa isandla sakho loo ndawo kuyo, phakamisa isandla loo ndawo kuyo, akuncede uSomandla. Enkosi mama, enkosi kusikelele. Nkosi mama, enkosi kusikelele. La ungasiphakamisa, la ungasiphakamisa. Enkosi mama, enkosi mama, enkosi kusikelele. La ungasiphakamisa. Uthi mawulala uthi Nkosi ndinomkhosi. Nawe mama, inkosi kusikelele. Nawe inkosi kusikelele. Ndandifana nawe nam, ndandingalali, qhuzula ilwimi ubusuku bonke. Fika lo mkhosi wandilanda, wathi nabo ubomi obunaphakade. Phakamise kakhulu mama, zawuthandaza. Phakamise kakhulu, zawuthandaza. Ungoyiki abantu xa ulele endlini wedwa, ungoyiki abantu mawuhlasela wedwa. Namhlanje zakunika igunya lokuthi ngegama likaYesu ahamba amadimoni, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Enkosi lapha emva, enkosi kusikelele. Enkosi mama, enkosi kusikelele. Enkosi, enkosi kusikelele. Oh my God, sendiyathandaza, sendiyathandaza, sendiyathandaza. Siphakamise kakhulu, cela tata uMsimbo uzothandaza. Siphakamise kakhulu, nanku umfundisi ezothandaza nawe. Lo mkhosi uzowuphatha namhlanje kwadimoni. Uyalisha manje, uxelele wahlula ngomthandazo, wathi Jehova ndiyathandaza. Wavala amehlo, wavaleka umkhosi, wawubeka esamalo, wawuphekela, udlisa. Namhlanje mkhosi ubuphezu kwakho, wohlukele nawe. Phambi izandla kakhulu, thandaza mfundisi wami. Khona ilizwe lithe eBhayibhileni, Akukho nesinye isikhali esilolelwa abangcwele siyophumelela. Uba ethetha umkhonzi kaThixo namhlanje ethi baninzi abangakuthi kunabaya bangakubo, kodwa sibaboni ngamehlo enyama ababangakuthi, sibabona ngamehlo kamoya. Nguye lowo ke uJehova onguThixo ongumoya okho kuyo yonke indawo, nakweyakho ifemeli sekhona, nakwelakho ikhaya sekhona, nakweyakho inhliziyo sekhona. Ndiyathandaza, vuma nenhliziyo yakho, utsho ngomlomo ukuthi ewe Thixo ukhona nalapha ecakwam, noba bangangabikho abantu kodwa ndihamba nawe. Moya Ingcwele ndiyathandaza, Thixo wamazulu ndiyathandaza, Somandla naba bantu bakho ndiyathandaza. Nanku umkhonzi wakho ediliza umyalezo onzima kule ndawo wokubethwa ngobumfama kweentshaba zethu. Ezinye ziyahleka, asizazi, kodwa zizo wena uyazazi. Naba bantu bakho ndiyathandaza, bancede kakhulu namhlanje kude kube ngunaphakade. Amen. Ndisemile nje, andizumbiza lo mntu. Kholo umzalwane, umzalwane ebeselahlekelwe lezi sixhobo, andizothi bakazeka phambili, kodwa ndithe egameni likaYesu bese ndibuyele emva. Umoya Ingcwele akayifuni le nto ndiyiyeke, ndithe egameni likaYesu sibuyele. Amen. Alikho igama elimnandi, igama lakho Yesu, igama alikho, igama alikho, alikho igama elimnandi, igama lakho, igama lakho, igama lakho Yesu, igama lakho. Siyavala ngoku. Ungangayazi eminye imimangaliso, uve ngabantu ubuThixo wako wavula amanzi bawela abantu. Khona ummangaliso uThixo owenzayo ngemazi yenkomo emnyama tsu, idla ingca elihlaza yaka, ibe negazi elibovu krwe, ikhupha ubisi olumhlophe mpe. Ngummangaliso lowo. Ungangawazi omnye ummangaliso ova ngabantu, kodwa nanku uyawubona. Yabona abantu bamkela uYesu namhlanje, khona ummangaliso khona olapha empilweni yabo. uThixo akanangqaleko, akanayo futhi ne ngqibeko. Kumdala wentsuku, uThixo makasikelele izwi lakhe lihlale ngobutyebi enhliziyweni yakho. Nalo ungakhange usiphakamise isandla sakhe soyika, ungasondela kuThixo, uThixo unako. Haleluya. Siyavala ngoba ngasikhupha imali, khupha imali, envelope zikhona ziwapha ngaphambili. Noba uyikhuphile envelope kodwa unikele, awunikele. Ngicela ukhuphe imali, khupha imali yakho ibambe ngesandla. Iqhelile futhi lento onganikeli esingcwabeni, kusecaweni apho sekungcwatyiwe, bese kungcwatywe kudala, kusecaweni ngoku. Khuphani imali, niqhele into onganikeli. Qale ngani futhi bazalwane, nizise imali. Awuze nesitya, kukho abantu abonqina kusuka omoko bebehleli ngo-8 apha, basahleli phantsi nangoku. Awuze nesitya unzele baphaka ubujikeleze, bazokwazi ke abamane begida. Ndicela beze nemali apha ngaphambili, bave bazoyibeka apha futhi kule mat. Emzalwane othindi isikhwama sakho, uthembele enkosini. Iyawuthinde isikhwama sakho, uthembele ke, uthembele enkosini, uthinte, uthinte isikhwama sakho, uthinte, uthembele enkosini, emzalwane uthinte isikhwama sakho, uthinte. Bazalwana nithinte Isikhwama sam. Thinte. Uthembele Nkosi. Awuthinte, awuthinte, Isikhwama sam. awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Awuthinte, awuthinte. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Awuthinte, awuthinte. Isikhwama sam. Awuthinte, Uthembele Nkosi. Bazalwana awuthinte. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Awuthinte, mzalwane. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Bazalwana nithinte. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Bazalwana nithinte. Isikhwama sam. Uhlaleleni phansi kunikele. Uthembele Awusuhlaleleni phansi. Isikhwama sam. Uphakamela uzonikela. Uthembele Ewe suhlaleleni phansi. Isikhwama sam. Uphakama uzonikela. Uthembele Bazalwana niphakameni nizonikela. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Awuthinte, awuthinte. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Awuthinte, awuthinte. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Bazalwana niphumuliseni. Isikhwama sam. Uthembele Awuthinte, awuthinte. Isikhwama sam. Awuthinte, awuthinte. Uthembele Nkosi. Uthembele Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Isikhwama sam. Uthembele Nkosi. Haleluya. Hayi ndinimisa nakanxa lo mama agitha apha ephethe icephe. Cabe sesizodla ngoku. Haleluya. Andike nditshaye izandla zenu kakhulu ke ngoba senkonzweni. Bakhona abantu udala bacinga yini uphakame. Ube uphathise noba ngulumbonabo unamandla okuya azofaka apha. Kho nyhani abantu abanyhani ke shem nyhani abantu banezigulo zabo. Abanye abakwazi nokuphakama. Kuyanikelwa kaloku esingcwabeni. Iminikelo engabhalwanga pha. Onyawo zabazi uyifunda kodwa ezulwini khona. Uba ngowudlula kalo mntwana nam ndaphosa i20 rand yam. Pha bakhona futhi abayiphetheyo ndinomoya. Ndiprofete ndijikeleza apha kuni ngoku. Abantu bakhamba bebeza apha banemali abayigcinileyo. Uzothi xa uphinda nawe uyijikibela iphepha. Kanti befana uba uyifake apha. Sicela ootata balapha ekhaya bazobulela. Beze ngaphambili siyavala ngoku. Ootata balapha ekhaya beze ngaphambili siyavala ngoku. Awusihlabelele ngazo zonke beze ngaphambili otata bazobulela egameni lenkosi. Yebo zonke izinsuku zolibonga ngizolibonga Nkosi yami ngazo zonke yebo zonke Ameni. Manje libulise ngegama lenkosi amen. Andizucacalwe ndibona ilanga litshonile amen. Tati inkosi bayisikelele ingqanga nentsiba zayo amen. Malibonke igama lenkosi Yesu. Apha ndimele ubulela amen. Inkosi bayisikelele. Wonke umuntu olapha siyambulela ndithi. Amen. Wonke umuntu olapha ndingabacalelanga wonke umuntu olapha ubulela ke kunye inkosi mayisikelele amen. Kodwa ke abantu bafuna ukuchazwa ngendawo zabo inkosi mayibe nathi. Sibulela abashakazi abantu ukuthi sithonge ekhapha bafika bazokwenzela abantu iti inkosi mayisikelele. Sibulela abashiyameli abathi nabo sawuhle sehlo apha ekhapha bazosithuthuzela inkosi bayisikelele. Kubuhlungu kungamandanga inkosi bayisikelele. Sibulele wonke umuntu othe waxhasa apha ekhaya inkosi bayisikelele inkosi babe nathi. Nabakhozi siyababulela inkosi bayisikelele mayibeke inkosi. Izinto ezibhaliwe ezibaxhase ngazo siyazazi apha ekhaya sizawujonga sithi amen. Malibonke igama lenkosi Yesu amen. Mzala uba bendikhona bendibhala abantu abafanele apha izinto bezibhala ke nti uceba ningamfaki uceba esutha amanzi ngemoto zethu ukhona phufu amen amen. Ngento ngingamfaki bebe ndikhona xa nqabe bendiyibhedula emthatha ngento eze ningamfaki yena inkosi basikelele. Sithutha ubusuku bonke amanzi ngemoto zethu inkosi basikelele amen. Amanzi agezi amen inkosi basikelele. Nalapha endleleni sihambe ezindongeni amen kodwa bakhona amen. MntakaMathunzi uthethe kakuhle apha siyayifuna la mali yegrant iphaya amen. Njengoba amakhadi azaphela ngoDecember asuzu yakhe pha uthethe kakuhle apha ndiyakuthulela umnqwazi mntakaMathunzana. Asuzu yapha edolophini eXhorha ngoba sinamali obheke edolophini eXhorha. Kudala siye edolophini eXhorha sifike singalungi purpose inkosi basikelele kuthi inothe ayikho sihamba ngemali siphinde sibuye ngemali ngosihamba ngenyawo ngoku inkosi basikelele ukuya edolophini ngenxa yenothe ke ngekhona. Ndizama ukuthi ke bonke abantu abalapha siyababulela kakhulu inkosi basikelele ngaphezulu apha into ezakwenzeka apha sizawuhlala apha akho ndawo sizaya kuyo. Xa uzawutyiwa sizawuhlala apha sonke kodwa abafundisi sibafuna kwelaa cala lingaphaya bonke abafundisi kulamzi ungapha kalapha ekhaya inkosi bayisikelele. Bantwana bahle bakaThixo uba ikhona into endishiya. Masibulele kuwe sosibulele sobabulela abantu nawe masibonge kakhulu inkxaso yakho indlela osebenze ngayo apha ekhaya oko wabalapha ubungalali uhleli kunye nathi. Siyabulela ke mzala uThixo makakusikelele. Sinabefundisi Mfundisi Mashalaba. Ofike sekusebaziswa befundisa utata wethu utata uMlilo umfundisi uMnyembana ngabefundisi ke endingakange ndibaxele ngela xesha nabanye ke abefundisi endingabafikelelanga ndiyaphinda nakubo ke ndiyaxolisa ungabazisi. Siyabulela ke kakhulu kuye wonke umuntu. Kukho abazalwane baseMthatha ebebesebenza apha begodola ubusuku bonke. uThixo ke makanisikelele egameni lenkosi. Tata uNtshele ke masibuyisele kwakuwe. Haleluya. Itamasai. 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 Haleluya. Itamasai. Itamasai. Siyavala ke ngoku. Siyavala ke ngoba ngcwele. Kukho umntana oyokwanichukumisa kwabantwana bebethetha bezihlobo engapha othi otata amadoda asekhona amadoda. Hayi sisekhona ngakumbi indoda enxa inoThixo. Siyathandaza nala ngoba ayinikwe umyalelo uba ngonogada. Sisathandaza nala ngaphandle amadoda abuye. Kuba la madoda ngaphandle ngabuya. Hayi buqhama ngezibekho izinto ngoba njengoba ndilijona nazo nesibhamu. Isibhamu sami nguYesu. Andixoki ndihamba apha ebusuku mna. Ndilijoni nanga amapolisa akaphathi kwazibhamu. Napha emsebenzini save sanikwa le misebenzi yokubhala ngoba basazi isibhamu suzisenza nto. Ngakusibona isibhamu andisazi noma sidubula kanjani nangu umzalwane wami uyasazi uyandazi. Cela namapolisa phakaziphathi. Madoda, yini amadoda? Yini ngamadoda ayitheni? Yini amadoda? Yini amadoda? Uyibona Cela sime ngenyawo. Sivale. Phethe isitshetshe. Thembele sitshetsheni. Phethe linje. Uyisa kanjani isandla emntwini okhalayo uxolo ingathi ndiyambona uxolo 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 ngenxa bugityelwe nguSathana kanti xa ubugityelwa nguThixo ukwenza ibe noxolo. Yini madoda? Yini madoda? Lafa ilizwe uba ungema madoda egephini ngeke kube nje. Sibe nelizwe eliphethwe ngabanye abantu kweli lizwe lethu liphethwe ngabanye abantu. Noma ibibhaliwe eBhayibhelini bizokwenzeka kodwa ngeke kungekho nje bamadoda. Sendininxibisa ilokhwe ndinifaka imiqamelo yamabele. Siyavala. Cela sivale. Cela uthandaze tata sivale. Sibulele Jehova omhle, sibongile kuwe njengoThixo. Uhambe nathi Nkosi yami kwazi kwanamhlanje. Sibonga ukulunga kwakho. Uyenzile le mini yanempumelelo. Uzukisekile njengoThixo. Awuyenzi into ungenanjongo. Siyabonga ke Moya Ingcwele omhle kwindlela zonke. Jehova onamandla sazohanja siqaba igazi likaYesu. Umlilo wasezulwini, umlilo owawuhamba noEliya. Jehova onamandla, iinqwelo zomlilo kwindawo zonke sithetha ukuphila kwindawo yaseXhorha. Ukhuseleko oluvela kuwe. Thatha ulawulo Moya Ingcwele omhle. Makulawula igunya lasezulwini. Makulawula amandla kaThixo senyangweni. Makulawula umlilo waphezulu. Your protection Nkosi siyayithemba. Thatha ulawulo ke Moya Ingcwele. Naku kutya seza kutya kusikelele kungcwalise njengoThixo omhle kangaka. Sibumbe Moya Ingcwele sibe ngabakho. Yenzeke intando yakho njengoba ezulwini senziwa egameni likaYesu. Thando likaBawo Baba lo lukaKristu nobudlelelane bukaMoya Ingcwele mabulawule kuthi sonke iNkosi ithi ibuye. Amen.